Mod hele hi oi? Morottune mod bang henei mokkunore maron, ei durlob jibonan tara mullohin goron. Mogo ugure ottachar jei nekko gore, teyo ekdin gora hebo, kormottun sari no pare. Murile te sugor jagat jebar aja nei, otaleye duk pebogoi sari opayot jei. Iyani hole bicchej no jan mod hiye manuchchune, dukkan tarar gari sakka dok jebo pune pune. Ei haleyo nanan duk mod hiye manje pan, tuo tara iri no paron mod hanar ubbechan. Mod bang henei pagolo dukke jiyan pai hon, ekkena je gyanan thai siyano ara on. Gyan ara onei jekke gyanhin tara obak, bude piye manjo dukke jare jiyan pai hobak. Mod hele age jinghani mai balokkani duj, emano dukken guri tan ara onei uj. Mod bang hele hi duk pai je siyan bujibo, mod hanar hu ubbechan te hamakkai iribo. Mod no hei mok posaloi juni dole thele, nanan okusol pabottun halaj obo sale. Pap okusol jekkene tar monanottun debo, ei hal sari muri gele hamakkai sorgot jebo. Ei songsarot mod hiye manuj jidukkun agon, neide dukkaniyo tara dagi dagi anon. Dugore dagi dugot poron, hoi no paron tara, ogyane han onei andarot agon jara. Gyanor sok nei tarattun, pap punyo no degon. Mod hele hottoman pap, siyan ekkayo no babon. Ekkena juni babi sedak murot puri gyane, suk ane na duk ane hele ei mottane. Mod bang hele hono hale suk santi edo noi. Onyo jonor hoda bat mokkuyo bejar oi. Nege muge ami je tarar hol hujje baje. Edokke guri songsarot hi hono hale suk eje. Mokko guribo tadak tadak nitto tar nekkoloi. Nego ugure rag gurinei no madi thebo boi. Mone mone babibo te juni bole jini dung. Icche tar madabo huruk huruk hei didung. Nekko juni ekkan hole mokko hoi diyan. Nek mok onei hono suk nei juni no thele gyan. Gyan nei guri songsarot nek mok onei thele, norogot jebak hono map nei ittun muri gele. Gyan ara nonei bana, gyan gurinei thana, nege muge sugi oi pare, thele nitto hojpana. Goda jonoman hojpana loi khoma moitri guri, juni thele nege muge jedokkon no jan muri. Ehal ohal suk obo tarar norogot jedak noi. Gyani dharmik siloban ole songsarot suk oi. Bege thebar sedam bajo gyan gurinei songsarot. Rag hutture hol hujjeni jaga no dinei monot. Monot alotte gom bojong bekkunor bajade. Gyan no thele buji no pare monanore sohoje. Gom bojong ei kormoani manje jei goron, monanot age baja degi siyan buji no paron. No bujine pap kormoni obuj manje goron, senotte tara songsarot nanan dugot poron. Mot hanagan bojoman pap je giyane dege, jinghanit mui mot no hem ami jete babe. Mot bang hana sarinei te gyan gurinei sole, no hebo ar hono din juniyo manje habele. Pap duk oide mottanore ar hono din hedo noi, haron te buji pare mottanor darai duk oi. Mot hanar hu obbechan gyan gurinei tyag goro, ei hakkonye monga jibonot balidor pot dhoro. Sadhu, sadhu, sadhu.